yaphunya. Amen. Umiswe loo nto le. Amen. Amen. Kusesimiselo because akuzusumela omnye ngaphandle kokufundisa certificate. Amen. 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 Ayizuqhunya inkonzo ongakakwenziwe umbhedeza usesimiselweni. Amen. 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 So xa usesimiselweni ukuzimisele ngoThixo uba nexesha lokuthandaza ulimisi uba endizothini thini Uthandaza. uzimisele uba ndimise into yakhoyo xa ndizolala thini Uzothandaza. uzimisele ngokwakho ukuzimisela ixesha into efanele ngokuseta i-alarm Amen. uzimisele yebo Amen. ukuzimisela ngento uba uyahamba ngomvulo ngolwesibini ngolwesithathu kodwa ngecawe ndizimisele uba ndizawuthini enkonzweni. Amen. Amen. Uzimisele uba Sunday ngeyaduduza thini enkonzweni. Amen. Ndizimisele ngoba ndikhonze uThixo. Amen. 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 Ndizimisele ngokuworshipha uThixo, ndizimisele ngokuthandaza, ndizimisele ngokunikela, ndizimisele ngokwenza i-fasting, ndizimisele ngokuquqela kubani uThixo. Amen. Omnye umfo waseNigeria wesithi abantu baseMzantsi abathanda ukhonza. Amen. Amen. Abantu baseSouth Africa bathanda ukhonza. Wabuyiwe eNigeria kuzobona abantu abakhonzayo. Amen. Amen. Udla mfo phaa eNigeria uba ungligqirha uyazimisela uba yintoni ligqirha and ongabesiqane ngabantu engenaxhalo abantu bothi ligqirha elitheneli and ahambe ezixela nentoni ligqirha and uzimisela uba yintoni uligqirha. Noba ungumKrestu ungumzalwane uphatha ibhayibhile ngesandla ahambe eshimana ebendleni utheni uzimisele uba ungumKrestu. Amen. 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 So uthi eNigeria uba umuntu uyakhonza uyazimisela ekhonzeni kwakhe if uyathakatha uyazimisela bantoni uyathakatha qha Amen. ukholo lwakho lubethela lonke kulaa nto adazimisele kulaa nto theni. So lapho xa ndijongayo eMzantsi abantwana bazimisela kuyathiwa nje uba hayi ngamaKrestu kodwa uba hayi uKrestu kodwa akazimisela ngantoni. Amen. Amen. Uyaya nje babuye enkonzweni naye kodwa akazimiselanga. Amen. Kuba ngathiwa inkonzo iqhume kuyini iwaphela loo nkonzo leyo. Amen. Amen. Kuba ngathiwa ngoku uyimfundisi weyabadlana bengavala nkonzo leyo because theni akazimiselanga. Amen. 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 Kuba ngathiwa ngomthandaza yena angavela hayi ndizindiyozile ndiyolala mna ngoku theni Akazimiselanga. uthi makaze pho enkonzweni ngo-10 kuphele inyanga eyi-1 hayi leyisunday yamenzi 10 ngeleya izayo enzi 5 to 10 lelandelayo afike 10 past 10 ngoku 10 Akazimiselanga. kanti umntu azimiseleyo bamntana uvele kuthi umhlawumbi uhlala beside C Amen. uthi uphangela esi point Amen. uba umlungu uthi u-8 iliphosa ka-8 hayi akamposi uprogram esikolo lapho kodwa uba uthi angu-10 enkonzweni hayi fika late ingxakiphi anokwazi kwenza u-8 eCape Town emsebenzini kodwa xa uza apho ufika kubani 10 emsebenzini mose xa ufika phaya ulate ungaphungula imali yakho ngasayini ibone ungathini akwazi kwenziwa ngolo leyo kodwa hayi yona zihlulayo ilelephi ngoku ayikwemiseleni. So le mithandazo yethu sendingathi ayiphenduleki ngenzi kungenxa ukatheni funeka ukuzimisela qha. Haleluya. Ibhayibhile unonye umfo okuthiwa nguDaniel. Haleluya. Wathandaza waqinisela uThixo, uThixo wamnika wama akayifumenanga. Qhubeka wathini wathandaza nangomso waqhuba wathandaza thandaza eyi-1 ngoku nangomso waqhuba wathandaza wabona uThixo uba hayi mani uDaniel kuninda amnyika nto wayeyicelile uthandaza kanti uDaniel uzimisele uba ndizoyeka engayifumani ndizimiseleyo ibhayibhile uThixo wabomokhe kungenxa intsikelo yakhe ayifikanga kweni that is why ezimisele theni ube thandaza into yakho. Amen.
wakho uthandaza into wasam xa uthandaza zam nazo ayikufike ngothaza vele uzam ndikufike amen usakala ufuna ukuthandaza amen xa ufuna ibhayibhile zam zodubozele noba yifumana funa ukuyazi uba ke ufunda kwibhayibhile wenza izenzi kunamandla uthandaza babo wenza izenzi kunamandla. That is why xa uqala uyifuna kuqongo hayi ngoku andizamli ngathi andozizeli ngathi sake akafuna uthandaze akafuna uba ufunde ntoni ibhayibhile because wathi uzifunda uzokwazi ukuthini ukuzimisela. Amen. Abanye bayenza yonke into yaselini akukho ithi bagqibe xa sozela bengathi ngithandaza umuntu ozimisela umisa i-TV program uba umjalesi amisujalesi athandaza ngokuthela ufresh for uthandaza and uzimisela into yoba akubaleka kujalesini kulo kuzimisela kwakho uThixo. Ujalesi ngizambukela adlule ingxaki yami imile yonlini. Amen. So masizimisele kuThixo singazimiseli ku-Big Brother. Amen. Ngoba abantu nazinxaka abantu kwa-Big Brother. Amen. Unikeza ku-Big Brother. That is why I tell you amen. Hallelujah. Amen. If you know WhatsApp okanye unefoni okanye unofacebook, uthathe la Facebook ibe ecaleni uthandaze ngoku-fresh. Then nxa usozele ke ngoku ngongoma uthatha uFacebook umjongayo ulawula iwela phezu kwakho ifoni. Amen. Ungaqali ngoFacebook udodonga nje imessage sogqontaza nilale because uzolufika xa sothanza ulale bese utheni sozele unganobuye wathi amen nini because ubuthe usolele ngoku. Omnye umvuzo ngegalo yesa phela ngegalo kanti uqala ngantoni ucofa amisela. Umuntu omiseleyo uthi ngokwasafresh. Amen. Athandaze. Afundise. Udina kwakhe ngoku yezo zikaThixo athanda ifoni yakhe ngadlale ngayo athini adiyolala. Hallelujah. So umuntu ozamayo ukuzimisela ebomini uqala ngophangela. Hallelujah. Abile. Ekupheleni kwexesha bese guga ahlale phansi abuye into zakhe abe tablet abe nezibheke ezibekele ndawo asaboni kahle semele ecofa itablet lixeke ke ngoku uthi lapha ngimisela ngantweni kanti litya ukubila kwebuzi la. Amen. Khona sisipha ngiziba ndiphangele nothi ngambili uphangela abe next door kwenye side pha lasize uphangela inight aphangela ngeday wazi eAfrica lamaza ngabe kokhongo kanti amen. Uthi usebenze into yoba nxegqiba uphangela apha andanoba usile 10 years ngathi wethe ufike 10 years qha emva kwaho ngifika kwelizweni lakhe uzofika bese isityebi because imali lapha izofika benizi ngayitshintshayo pha. Amen. Usebenze ngokuthini ngokuzimisela. Amen. Wayebuzibo wena ufuna umsebenzi wasemini njengophangela ebusuku okonje ithi hayi ndifuna ulala nje mina uthi hayi ungimisela. Uba uzimisele ubuzokwenza lo umsebenzi ebusuku xa uvukayo kusasa uyokwenza omnye ngokutheni uzimisele. Uthi mna ndizimisele ndiyazi uba imali uba nafika nayo elizweni lam izoba ninzi wena iyawuxelela imali kuwe awuzuba namali engehla kunale onayo. So ingakho uzimisele. Ngathi hayi phaa endlini umfazi nayibusiness enzayo wathi sulala ke msekwendawo zonke afunela kuzikola business yakhe. Usuthi xa ubuye kunalo ubuye ngobuthongo apha. Ubuthongo awubhatali. Xa ubuye emsebenzini phaa uyala ngenxa yobuthongo thatha ubuthongo ube ecaleni uthatha imoto ekhipha ii-perfumes. Laa mali perfume izawunceda ngawe le kuncede nawe kwenye into. Amen. That is why man mkhaba nqondi. Khupha yilona. Ngiyabona wenzela ha. Khali ngicindela gawu lokuthini? Lokuzimisela. Amen. Because imna nashaba naye something ndajabulisa. Nami xa ndiphangela light pha mwasaphela lokho. Ithole ngowalala ngo. Kodwa xa ndipeyila ulala. Xa ndikunadi ndiwhatsappa wena pendlini WhatsApp uba saphela nangona emsebenzini. Nangokuba walala uxovuka imessage ingapho. Bhalela. Aninzi.
Mevuka kusasa nisi message then sibhalile. Thini sulala wena nondelanga. Amen. Amen. Izimisele emsebenzini nami akangimisele. Amen. Kodwa amncane emsebenzini bengizimisele. Amen. Yabona namhlanje akunight. Amen. Izimisele ngoThixo lapha enkonzweni. Amen. Le ifundo bengizimisele ngantoni? Ngomsebenzi. Amen. Bazalwane, ayi amaXhosa xa sishumayela evesi niyishumayelayo. Inkomo yobuthongo itenani? Ayikho. Inkomo yobuthongo ayikho. Amen. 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 That means if singalala, oh, sifumane nebisi. Amen. Oh, sikwazi ngasenga because inkomo zitheni? Le. So ayikho inkomo yobuthongo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba senyuka imoto ngapha kwezi izinja leqala imoto bathi kanye kuthiwa izinja ngoba imoto etheni ehamba. Amen. Amen. Naqombe nje simkhumbuza ngabhisi yamaXhosa ethi izinja zikokothi imoto etheni ehamba. Wansime zeqhamela. Amen. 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 So masizimiseleni apha kuThixo noThixo ozimisela kuthi. uEliye wathandaza phaya eyazi bakuyathandazwa. Amen. Kodwa qoma angathandazi ukuba kuthandazwa ngithandaze ngokuzimisela. Amen. Ngiqiniseke. Amen. Abanye amaXhosa kufuna unyusa igazi nda. Yabona ngo kufuna unyusa igazi. Kanti bachaza ukuthi ufuna uthini? Uzimisele. Athi hayi inkomo yobuthongo ayikho. Kanti bafuna uthini? Uzimisele. Omnye athi qiniseka kanti ufuna uthini? Uzimisele. Hallelujah. Amen. Konye kwenke yami le konke leselalini. Edla obaleka la liba ishiyo oko. Manje yabo imakhwena. Ngajo xa uphinda ubaleka next time uzubaleka uzimisela. Amen. La ngodivile kulonyaka phela siyodika endaweni ekude khona. Kulonyaka. Amen. Ibaleke yagqitha zonke indawo eqela uzigqitha xa ithini? Xa ibaleka. Ibiqala ubaleka iphele phe esikoleni zayo. Amen. Amen. Kanti hayi ngabe nawe ubaleka nababalekayo. Amen. Baleka uzimisele uba siyabonga futhi ngobaleka ngoku uzimisele. Amen. Nyani ngodivile ibaleka endawo ethile ngoku. Yathi yagqitha cela yagqitha emntantini. Oh ngoba itheni? Izimisele. Amen. Hallelujah. Amen. So, xa usenza lalo lindo phakathi kwesakho konzo i-competition yena? Konzo i-competition yopheka. So xa wenza i-competition uzungabenza i-competition yopheka. Uwenza i-competition ngokuthini? Uzimisele. Yayiva ngo? Uwenza i-competition ngokuthini? Ngokuzimisela. Xa ufunda iBhayibhile imanga phezulu ufunda ngokuthini? Uzimisele. Ithi mase umuntu nanxa ngabe enikela enkonzweni ngemali yakhe funeka anganike ngokunyanzelwa anike ngokuqhutshwa Inhliziyo yakho. so apha enhliziyweni yakho usuka mhlawumbe faka ukuthini ukuzimisela enze ungaqhutywa ndimi uqhutywe ukuthini ukuzimisela kwakho ngaphakathi so ilizwe engishuma namhlanje lishuma into ulithathe uligcine ngaphakathi kunawe apho wenza khona into yenzayo uzimisele. Amen. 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 Abanye abantu bawuyile namhlanje wayafola angafuna umsebenzi ngomzakayo uthi hayi ndifundise nelisho. Amen. Amen. Kanti abanye bawukhangela umsebenzi uphele inyanga. Amen. Amen. Aphinde nakwenza aphinde hayo futhi. Amen. Amen. Uzimisele. Ezimathezi yena ezimisele uzawufumana incama. Amen. Ngoba uElena wazimisela phi emthandazweni embe kwemvula bambela nyanyana. Amen. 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 Phinde wazimisela wathi ngoku mayinethi. Amen. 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 Ikhona ivesi ethi cela uzophiwa. Amen. Iqoqoza uzovulela. Amen. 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 Ayiqoqoza ukuzimisela, ayicela ukuzimisela. Amen. Amen. So ikhona le level ethi ela uzophiwa. Ucele ungaphiwa. Amen. Ungiyacela phi? Amen. Kube kala vesi ethi xa sube ukuthandaza ithanda bolo semazulwini. Level naleyo. Amen. Ilevel engifuna ukuthanda ubeka kuyo namhlanje le ithi xa uthandazayo thini Zimisele. Amen. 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 Level yesithathu le. Amen. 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 Enye level engilosumela ngayo le level ithi uthandaze ngozikiso. Amen. Ngeke ikwenza onyaka ophelele. Amen. Amen. Kanti ngothini ngozikiso. Ukuthandaza ngozikiso ukubiza igama negama ungaleka amagama. Amen. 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 Biza igama kahle. Amen.
la kubuya xelela bendlini athi ningaphakaleni ndithele kahle ayicacise amen Amen. ayeke nokolila okayeka noqueen athi nekahle kakuhle. xa nimngcolisayo okanye nxeve umuntu onxilileyo pha adlala uthethe kakubi amen Amen. uyashawuta ke ngoku okanye bhiribhizi unxilile amen Amen. ulwimi liyasongasongana azantaba uthethe kakubi Amen. amen Amen. uba ndiyamshawuta athi akathethe kakuhle Amen. amen ufele ndimxelele ngokahle Amen. ukuthela ngothini ngozingiso so sifuna umntu othela ngothini ngokuzimisela amen Amen. uba uzimiselanga emnikeleni wakho ngothi kazuzimisela ukuthini unikela Amen. iswayiti ibhayibhile ngoku onikela ngokuzibamba ngothi ozibamba naye kuye amen Amen. ithi onikela kancinci othi into ovuna kancinci onikela kakhulu ovuna kakhulu amen Amen. nongazimiselanga nayo uthi kothini akazuzimisela amen Amen. so funeka namhlanje senyuse ntoni iikhawusi zethu sizimisele Amen. amen Amen. ungathi njengokuthanda zimane ulakazi bakayekwana amen Amen. njengokuthanda zimane ucinga uba heyi ngafike ndilaningano okanye nesitiko sekunane efendlini amen Amen. sophuma kanjani kuyanela nje kodwa yathandaza amen Amen. ndamenza umisela lo mthandazo wenza amen Amen. azothandaza uyaliba noba uweseza ntoni amen Amen. azothandaza uyaliba noba ubushiye bale endlini amen Amen. awunona uthandaza ucinga uba le foni namikhasa yintoni anenze kodwa yathandaza ngapha amen Amen. vabhela ifoni khulubele vakude amen Amen. ngoba utheni ngoku uyathandaza Amen. uzibuyisela aleluya Amen. xa uthandazayo akufuneka nguwene nok esemnyango Amen. amen Amen. kanti swayithi ibhayibhile xa ufuna ukuthandaza vala igeyithi vala ibhabhu vala icala Amen. uvala nele kamera uyongena ekamereni yakho Amen. uthixo ulungisele into yoba kwamntu odlulayo angakuphazamisi kwamntu omemnyayo angakuphazamisi kwanto ezayo ithini Iyakuphazamisa. Amen. because once besemthandazweni naye ngoku sekufuna uba ahlale azomamela wena Amen. oxa zawuthi emamele wena leyo nto ithethayo apho ndingawuzophuma usithi hayi ndizawuchama ndiyabula Amen. amen Amen. uphinde uba uthandaze unaqala umamela ukhala ifowuni uhambe uphendula ifowuni xa ujongayo hayi mani imeseji ka-MTN le Amen. ithi uwinile Amen. awuyena ndiyiwinile amen Amen. hayi bayifanele so ethi uwinile uboma Amen. awuyena uwile uthi uwinile ayizimali amen Amen. so xa uthenga yeka naloo fowuni leyo because MTN izakuphazamisa Amen. ndiyameze ngamqondi kuloo MTN lowo Amen. asathi uwinile kodwa awukhange uwine khawungene ecompetition le Amen. ingeni xa uthenga zala mezi ubona heyi hayi ndiyalinga amen Amen. uthi aqala ubasiyazi kayiphinde ikhale futhi kuthi hayi ntomahamba oqeleke into ethile endaweni ethile kutsho kalo MTN ngomuzi heyi yanzimanga esi amen Amen. so xa uthenga zayo nowungavula icime ngaloo fowuni Amen. amen Amen. uvale ibhakla ukhona umzali beyephendlini asihlazali besifake sisipika sisikhalisa amen Amen. wathi nazo zikesipika sikhalisa yena ngoba uthi hayi ndiyibonile laa nto lasipika senisikhalisayo izandinceda xa umqokozo umntu ndingawumva kwamna ndibonibani umqokozo secinga ngumntu othenga ndisendicinge mani Amen. iphakame ndiye kuye Amen. kanti uzoyiboleka imali so ngcono nam ndibe nesipika ndilayite sona ndithandaze andizuwena nodlulayo Amen. andizuwena nongenayo nophumayo ndizawuthandaza because uzobe siva isipika naye nam ndibe ndisiva isipika thandaze kuthixo ngam Amen. amen Amen. ngolo hlobo uzothini Misele. miseke Amen. halleluya Amen. amen Amen. so umntu ozimiseleyo into ibhayibhile uEliya wabe wenza i-action yokuthandaza halleluya Amen. xa uthandazayo ndike ndibukela apha koYouTube halleluya abanye bathi xa uthandazayo bakuthiwa ngadolo abanye bama ngeenyawo amen Amen. abanye wenzenze yomlulene Amen. ungathi upresswe ngejarate halleluya Amen. ithi ibhayibhile uEliya waba wathandaza wahlala phantsi wafaka intloko phakathi lemilenze yakhe Amen. into abangafaka intloko phakathi emilenze wefuna uba nomntu odlulayo angamboni Amen. andisiwayo abanye abantu ngabathazayathi bathini bacimele bavala amehlo abafuni ubona into yombazamisi because ngeyixesha luthandaza nje umntango mambheka athandaza uba umntango umile ntanguni
Amen. Amen. Xa unothandaza ubona mbele naloko ungaphelana uthandaza usirias ndaba uthandaza kwenziwe khona aluvula amehlo ejile umnyango ndandisafuna usucimele amen okanye uluthandaza pha uviziki ka ndandisazingcosukufake nasispeaker uvala amehlo awuthini uzokwazi uba serious and then uthixo yena uzokwazi uba yena ngokwakhe aweyonke into ephangaphandle yenzekayo wakutheni uhoye yena yile yohoya abantu amen wandifokase kuthixo nayifokasa ithi lebabele qukelani kum ndinguthixo nam ndiqukela amen abazamandla abaqukeli kuthixo amen noba sebequkela abaqukeli ngokuzimisela amen so uyesu wayenabafundi wayenecrowd wayenabazalwane but wakhetha bayi-12 out of 70 out of 17 out of 50 out of 5,000 out of 10,000 wakhetha abantu abayi-12 amen kula 12 waphinde waphungula uyuda omncane washiyana nge-11 amen so akukho ngabantu abaninzi ukuze kuthandaze umuntu azimisele amen noyesu ithi wayehamba nabafundi bakhe ebhayibhileni wakweca uyohane nopetros wathi masenyukele entabeni siyothandaza amen wayehamba nabo bonke abafundi bakhe kodwa ngiyafika pha wathi masisihambe nje nabayi-10 ithi babili waphosa zomgama ngelitye ongakuloo ndawo bashiye abanye nxa buyayo balela bazalwane wathi ngicela nithandaze maningayini ngalale game waphinda basithi nxa buyayo abalela again amen yena ehambe ethini thandaza abantu abayi-2 ithi bathi wathandaza loo game leyo kodwa bavela u-eliya nomoses ngoba wayetheni kunjani njoku nopetros waboma nam Eliya thina unomoses ngoba utheni upetros uzimisele uyabona umebelala bazange bone waloo nto entabeni waku-eliya phaya wakunomoses phaya abazange babone kodwa bekhona amen kunjalo ithi ibhayibhile bavele behleli phansi kanti baveze betheni bephezulu enze babonakale emehlweni abantu kodwa eziya angazibone kwaloo nto emva ngabantu kodwa ngesikhona amen because obetheni abengazimiselanga wathi wabuya ethi kwasithanda wathi ndiyancela ke noba yi-hour ne-1 nje ndithandaze kude kuphele ntoni i-hour oko igqibi i-hour le manguthandaza zange okayigqibi i-hour ndithandaza sinazo okayigqibi i-hour siya nome kuba kandingekho nandikhona amen wabecela bagqibe noba yi-hour enye betheni bethandaza konayo ka abazange bayigqibe kwelo hour if bayigqibe abazange babone noba kwenzeka ntoni kwezi yaba nguyohane upetros ngoyekuthatha waye upetros icebo masekheni uyinqoba emithathu apha kentaba omnye ube nguka-eli kamoses ube ngukayesu amen ubebone ntoni umbono phi entabeni kanti uzimisele ngokya wayengazimiselanga upetros ithi babili wacelwa nguyesu uba makabeze ayeke uba ngumlobi weyintlanzi ube ngumlobi wabantu ahamba uyesu xa buyayo upetros luphindele ey'ntlanzini because utheni akazimiselanga waphinde wabashiye nxa buyayo babuye ey'ntlanzini again kanti upetros utheni akazimiselanga ngoku usazimisele wathi ezizabethe wathi yabona awungena etrongweni because utheni uzimisele amen wathi nebemkuyesu waqoma kuthi ikhona intombazana kuthiwa nguThabitha phaa iswelekile wayeThabitha kum yavuka intombazana because upetros utheni ngoku uzimisele wafika sekwamyekile ke ngokuba usimoni kayona igama lakho ngupetros ngoba uyambona utheni wamuza ingabe uyandithanda na sobe yes
Ngaphinda ngambuza futhi yes. Amen. Amen. Wathi nombuzo wasithathu. Wambonga kwalapha enhlizweni yakhe inhliziyo kusebuhlungu. Amen. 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 Kanti impela uqalile ngokuthini ukuzimisela. Once ungabethela inhliziyo iba ngokungecawe manje ecaweni awuzimiselanga. Amen. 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 Xa kufika sale nkonzo awufuna ungabe wadlala benhloko. Amen. Amen. Ngasafika sale nkonzo nisawuta nomntu benisawuta yonke into into hamba amen. Amen. Ithembe ngibasa ala nokwenu ayabiyaqola. Amen. Awu lathela kakuhle. Amen. Amen. Kanti ixole ba ixesha lenkonzo lifikile. Amen. Ngibambi kahle because then ama ngisenkonzweni. Amen. Suyibalekise imoto. Amen. Akayaba yipoint wena baba. Fuma ngisenkonzweni ngoba. Amen. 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 So kufuneka ube nentshisakalo. Amen. Hallelujah. Amen. Ube nexhala because then akho senkonzweni. Amen. Ukubona umntana esikolweni. Nxa insimbi ikhale ekule ndawo ngafika esikolweni ihlobo yika ngakho. Amen. Lakha na babendlu. If babuye neletanyana engaka esikolweni. Mama umise uthi unileta. Ngathi okay. Ngophepha. Nxa ade kitchen ebinga ulandela. Yalalela i1. Mama umise unileta. Apheka abuya apha ukutya. Uhlala xa uqala ityiwe mama. Umise uthi nathi leta. Balentshisakalo. Nxa uboyekile ethethe ngubani? Umisi. Amen. Balela canga sasa. Amen. So funeka sizimisele. Umima hlale ngomoya uxolo ungalali utheni ubhaliwe homework. Amen. Ayibhala sebusuku. Amen. Amen. Kuba intosi enkonzo John angolele ngokole idlala. Amen. Amen. Masizimisele ngoThixo. Ukuthi ungaphezulu kuno class teacher. Ukuthi ungaphezulu kuno principal. Wathi uzimisele ngoThixo uzokwazi uzimisele ngoprincipal. Amen. Ngoba notisela aba bahlekisa ngabantwana esikolweni uthi hayi ucakatha ngaphambili kanti umisi utshekisa onye umntana ongenampayo esikolweni. Amen. Amen. Nawo usiye belikwayichaba esebukela ucutting edge. Cutting edge bekuveza abantwana besikolo ababaye bade bazixhoma ngenxa yokuphala kabuhlungu esikolweni. Awungisa wande waxhoza ngenxa yephethe kabi umntana phi esikolweni. Kanti nxa uzimisele kuThixo nokuprincipal nokutisela benza kwezinto ezirongo uThixo uma ngokwakhe athi nothi kulona umntana. Amen. Ngoba uyamazi lo mntana utheni uzimisele ngayo uThixo. Abo mna ndinguThixo xa le nto ezimisele ngayo nangozimisele ngayo ndibonke abantwana bami othe abachukumisa uyatshamba umlilo. Amen. Amen. That is why the Bible says do not touch the anointed. Amen. Amen. Ngoba kuchukumisa abagcotshwa bami. Amen. Amen. Wantu uqukele uThixo ukwenza umgcotshwa wakhe ukwenza umntwana wakhe. Amen. Wantu nachukumisa wena uThixo awulwele wakhe. Amen. Ayizokule verse ethi nothula kanina uThixo ondilwele. Amen. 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 So xa ithi iBhayibhile ungu-alpha ungome usiqalo usisiphelo ifuna ukuqale ngayo before esikolweni. Amen. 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 Kwaye ingoma yethu yodala pha kuthe kubo bonke oThixo akekho njengaye. Amen. Amen. Ithi phezu komhlaba ngamazwe kodwa wena Thixo ngodumo umazwe ngamazwe. Amen. Lo ngichaza uba uThixo ungaphezulu kwezinto zonke. Amen. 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 Incwadi kaYuda ithi ngumnini into zonke. Amen. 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 Bathi Simoni alimnini into zonke. Amen. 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 So uThixo ungaphezulu kwezinto zonke. Amen. Hallelujah. Amen. Asizimiseleni kuye. Amen. Hallelujah. Amen. Manje umfana besemsebenzini osenathe ngipole emhlophe. Wayemsebenzini pha. Ndithi kuye uthi yala akwabela nezigata kwendako ngiyajima oko. Amen. Uthi hey ndajima kwaphela. Ifleki zambili. Besithanda nto ngakho ngomhlunga yena. Amen. Ndidala zanjimayo. Suyeka. Uthi Jesus sinzima. Amen. Ndithi xa uzijimayo
Kufuna uba namhlanje mawube fit ngoku. Amen. Zime namhlanje nangomsomnye futhi. Amen. Kuba iphele iveki kuphele yesibili. Iphele yesithathu. Kuphele yesine. Ude uphele unyaka futhi. Amen. Akuzawuphinde uphinde uqhube. Amen. Uzobona uzohamba kwami ukuthi ube njani na. Amen. Amen. Akulamhlanje namfana. Masithi wena unento ezenzile. Utheni? Idala kanje. Kanti lumsa wena ukhanselise nakusumayeza ngoba xa ufuna uphumelela entweni qukela kuyo. Amen. Abantwana besikolo ngoku if akaye esikolweni kuyabhalela ibona ifake metheza ngayo. Amen. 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 Kanti thina ngoku udayi edipini. Qonda hayi yohandini ngawufike edipini hayi. Amen. Eminethini amalungu emasimini ndiyofuna. Haleluya. Amen. Yabo. Azangimiselanga noba zangimiselanga futhi. Haleluya. Amen. So umntana ozimiseleyo akayibhudi into yaphi Amen. nomzana nozimiseleyo makangayibhudi into yasenkonzweni. Amen. Amen. Nanoba ulinge noba ngubana uthi uza abantwana bangazithethela mambhele utheni ubuzana bangazithethela. Amen. Ulibelwa kuyona batheni abakwaziyo. Amen. Amen. So zoyilibala into kaThixo ngoba nengelelo zakhe akunazi kulibala. Amen. Awufunekanga noba ube nenhloni ngento kaThixo Amen. ngoba naye uthi ube nenhloni ngawe. Amen. Phambi kwesihlanga lasengilosi. Amen. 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 Asizimiseleni. Amen. Haleluya. Amen. Akwazi mambhele umntana bawuqela uthanda abongo namhlanje mambhele hayi mambhele utheni Usimisele. uthena kuthanda 5 minutes abone ngoba 5 minutes acela uyigqiba seku-10 minutes ngoku seku-20 minutes ngoku uthile ngadayeka utheni Usimisele. uzimisele. Haleluya. Amen. Afunda ivesi eyi-1 abhali ibhayibhile yolala ngoba uyivula ibhayibhile and utyhile enye ipage aphinde afunde aphinde atyhile enye ipage aphinde afunde aphinde atyhile enye ipage aphinde afunde uthele ngadayeki namhlanje Usimisele. uzimisele. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Asiphambe sime ngenyawo sizimiselane egameni kaYesu Kristu. Haleluya. Amen. Umuntu ozothanda namhlanje uthini ukuzimisela. Haleluya. Amen. Aqonde nto nanto endiyenzayo ngoku uzothini Siyakumisela. aqale enye. Haleluya. Amen.